Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu uzun bir süre sonra yine bir videodayız. Biraz bir ara verdim ev durumundan falan dolayı şimdi çok müsait değildim. Yani video çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi bugün neden yayındayım? Önce onu göstereyim. Şöyle iki tane mace aldım. Bir tane de elimde artı 7 mace var. Yani quest mace aldım bu arada. Şimdi bunları bugün önce artı 5'e basacağım. Yani bir niyetim var, artı 7 yapar mıyım? Yani artı 7 yapmaya basar mıyım, basmaz mıyım? Onu birlikte göreceğiz. Şimdi beraber bir Anvil'e gidelim. Bakalım basabilecek miyim? Yani artı 5 yapacağım, onu biliyorum da işte artı 7 yapmaya aslında biraz çekiniyorum. Yani geçer mi geçmez mi çok emin değilim. Ha, yanarsa üzülür müyüm? Üzülmem. Elimde bir tane artı 7'm var zaten. Şöyle hızlıca geldim. Evet, şimdi iki tane elemental scroll alacağım. Şuradan iki tane alalım. Hı. Şimdi bunları önce şöyle artı bir yapalım. Böyle artı birimizi yaptık. Evet, şöyle artı 2 yapalım. Şöyle artı 3 yapalım. Hemen diğerine artı 2 yapalım. Şöyle artı 3 yapalım. Evet, şimdi şöyle %100'le artı 4 yapalım. Şöyle %100'le yine bir artı 4 yapalım. Şöyle %100'le artı 5 yapalım. Şöyle %100'le artı 5 yapalım. Evet, şimdi artı 6'ya 2 kağıt var. 2 kağıt daha alalım. Şimdi 2 kağıt aldık. Hatta 4 kağıt daha alalım. Şimdi ne yapacağım? Onu da göstereyim. Ben şimdi bunları basacağım. Şimdi benim store'da 958 şeyim var. Mystic Jewel ne kadardı? KS yazdık. Neyse yazacaktık. 550'ymiş. Yok. Ben o SC'leri kullanırım. Evet, şöyle Arda bol şans diledi bize. Buradan Luigi Arda'ya selam olsun. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi üstümüze bütün paramızı alalım. Şu an benim şeye ihtiyacım yok bu arada arkadaşlar. GB'ye oyun içinde ihtiyacım yok. Şimdi bunları basacağım. Şimdi şöyle Mystic Jewel alacağız. Yani Trina dediğimiz. Tam kapalı. 42 var. Şöyle şey yapalım bir saniye. Ben bir C1'e geçeyim. Şöyle bir ton atayım. Benim burada şey aldığım arkadaş vardı. Spiri 8. SA. Pardon. Trina lazım. Ne yapacağım? Kaç tane alacağım? 4 tane buraya lazım. Ne olur ne olmaz. 2 tane de normal Trina alacağım. Abi pus satan yok mu? Pus satan, pus satan, pus satan, pus satan. Ha, şimdi bir durdurayım. Bir pus satan. Buldum. Tamam, dur. Ne kadar? Evet. Seksi piri kardeşim. 42. Ha bak, 40'tan ver 6 tane alayım ya. Sabit dedi. Bana da mı?
Yayındayız. Küçük destek olsun. Küçük bir destek olsun. Neyse tamam. Tamam abi. Ne yapar? Tamam. Seviyorum bu adamı. O yüzden çok uzatmayacağım. Şimdi 6 4 24 2 12 252. Ver. Ha, ver 6 tane. Ver 6 tane. Bakalım almış mısın? Almış. Hemen şöyle koyalım. 252 1 2 3 1 2 3 6 4 24. Şöyle de kolay gelsin diyelim gidelim. Tamam. Ver lan ne veriyorsun Aurokis? Levo. Levo artı 10 basmış Levo. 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 Levo ver diyelim. Şimdi bana ne lazım? Artı 6 item lazım. Şimdi. Aa yo artı 7 Blood Dagger lazım. 2 tane. Dur. Blood daha 7. En ucuzu. Hiç uğraşmayacağım. 2 tane Blood Dagger alacağız. Eyvallah Kardo sende. Allah sende. Tamam şimdilik. Şimdi şu bir. Şu iki. Şimdi 2 tane ondan aldık. Tamam mı? 2 tane de artı 6 alacağız. Ne alalım? Şahit Tek 6 alalım 2 tane. Nakele Ponti aynıymış. Ponti'ye gidelim 2 tane alacağız zaten. Şu bir. Şu iki. Tamam şimdi. Ne oldu? 2 tane de artı 5 lazım. Bunda Reaper 5 alalım. Poyraz geldim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Basacağım. Yani canım upgrade istiyor. Basayım. Siz de beğen butonlarına ve abone ol butonlarına şu an dokunun arkadaşlar. Abone bildiğiniz kadar abone. Şimdi bana kaç tane kağıt lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oradan 4 buradan 10. Ya ben bir 10 tane alayım. 10 tane bir kağıt aldık. Şimdi geldik Anvil'in başına. Şimdi ne yapacağız? Önce şu artı 5'leri bir atacağız. Evet. Atıyoruz artı 5'leri. Bakalım geçecek mi? Artı 5 attık. Yaktık. Hemen şöyle bir erkeklik yapalım. %56 oranla. Bir tanesini atalım. Tamam çok güzel. Bir tane artı 6 aldık. Quest bir tane. Güzel bir erkeklik yaptık. %56'da bir tane geçirdik. Şimdi şunu attık. Tamam Reaper yandı. Hemen %56,7 oranla ikinciye atıyoruz. Evet ikinciyi de attık. İkinci de geçti. Ya bilmiyorum ki. Şimdi. Evet. Şimdi geldik. Evet. Artı 6'dan artı 7'ye Shade Dagger.
Atamadık. Levo yapıştırdı. Şimdi %30 şansımız var. Hadi atıyoruz. Hadi. Hadi. %30. Hadi bakalım. Hadi. Bismillah. Geçti. Geçti. Bir tane artı 7 aldık. Bir tane artı 7 aldık. Bir tane artı 7 aldık. Çok güzel oldu. Gebe etsin be. Çok güzel oldu. Bir tane artı 7 aldık. İstediğimiz bu muydu? İstediğimiz buydu. Self name diyor. Quest. Maze artı 7 aldık. Evet. Hop. Tamam. Shadedaker yaktık. Şimdi. Ah. Abi dilim damağım kurudu böyle. Şapırdatıyormuş gibi ses geliyorsa da kusura bakmayın. Şimdi üst üste iki tane alabilir miyiz? Preview, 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 preview. Preview verirse şeyleri 8'e atacağız. Haydi. Hadi ver be. Ver be. Verdi. Verdi iki tane. İki tane quest. Artı 7 mace yaptık. İki tane quest artı 7 mace yaptık. Şimdi deniyoruz. Evet. Evet hadi ilk 8'imizi alıyor muyuz? İlk 8'imi alıyor muyuz? Hadi. Hadi. İlk 8'imi alalım. Hadi. Ve 8 şey Bloody Dagger aldık. 8 Bloody Dagger aldık. Esiyor. Esiyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bugün şansımız yaver gidiyor. Bugün şansımız yaver gidiyor. Şöyle bir SS'imizi alalım. Bunu klanın WhatsApp grubuna atacağız. Bugün estik. Bugün estik. Bugün çok güzel oldu. Şimdi bunu da deniyoruz. Hadi. Hadi. Bakalım. Evet. Geliyor. Geliyor. Bu olacak mı? Bence bu yanacak. Ama olsun. Bunu da deniyoruz. Evet. Evet. Hadi. Hadi ver. Tamam bu yandı. Tamam. Şimdi. Şimdi videoyu burada sonlandıralım mı? Bence sonlandıralım. 8'i bir başka gün basarız. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Bence çok güzel bir upgrade oldu. 2 tane artı 7 Quest Maze. Bir tane de 8 Bloody Dagger bastık. Hepinize bol şanslar, iyi oyunlar, upgrade'de güzel işler yapmanızı diliyorum. Benden şimdilik bu kadar. Daha sonra Mace'leri 8'e deneyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.